Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Ong sing khe tini ni somoi yo ang nrao no kau sa ye nrao no siring choungmo kautma khe bo sei. Tini Anando Bazar wo drugs awareness program keha khusa ou. Ong khe bodei khe aini achaimo wo ang kroha zaga pho bo suh program ktor ang nuh bi ya khou chini Bru khemo zaga wo. Himba Tripura wo ang tongphaimo bosi 24 tui kaha ong ye tongnaima wo hojagri ang nuh ou. Himba hojagri wo msapai khe, gan rchahpai khe, chol repai ye thanng ou. Himba aboro wo kla bajama rao no, juaing rao no, brekhe khe nai, brekhe touh nai, jati brekhe kau ba tong le nai, jati no brekhe tuisa le nai, jati yo hampanda brekhe chung mai le nai, jati no chung brekhe respect khe le nai, chini jati no brekhe ye modify khe nai, abo jama kono ang je ja program wo pho ang thanng ou, are pho kono ang bo jama khna ya. Ong mi tini yo Anando Bazar program, drugs awareness program bo nai ni ha sing khe betha fruitful khe ye ma tong ha, betha kaham khe ma tong ha. Khaphang wo khusi khe ma tong ou, bo jama meeting organize khe ye tongnai sahka wo pho. Are ong mi chung baja nang ye tongmo ma, chung baja ma le tma jama nang, chung le rchah msa pho chung le nang ya. Chung le jati yo brekhe modify khe nai. Tini chung dei nima baja, chung dei nima brouh nangmo manoi kau tini yo se chung khna ou. Skang skang program wo chung thanng ou, je thing zaga pho thanng ou, tai sa dei, rchah msa ong khe pai tha, rchah msa ong khe pai tha. Abo se. Himba tini yo le khaphang wo dup khe nang bi ou, khaphang wo srai khe ma pho ma tong ou. Tini ni meeting yo bosuh ham hing samai ya. Tini ni meeting yo phainai chini khe ye chief guest ong tongnai resource person rao, ang nrao no joto sakhouh ye khna ri nai, nrao joto sipaimo brouh se ong nai, nari pho nrao no khakchangmo hambai yaphaih ou. Boro tini ni meeting yo attend khe phainai chini resource person rao no nai ye betha khe khakchang ye ma tong ou. Waiha pho bodei khe ye brao grungthum khe pho brao pho no malai ya kho na. Himba tini ni din, tini ni somoi yo le drugs awareness program, abo no organize khemo ni somoi yo grungthum khe chini Bru houhgra mannang, bromnang, somannang khe ye ong ye tongnai rao bai pho no malai ha. Ongba ye betha khe khaphang wo suh khe ma tong ou, khakchang ye ma tong ou, abo ni loge wo chung dei baja no mthoi tungri ye kasa ri maimo, chini khe jati ba panda hammo ma tini yo aro wo announce ye khnari ya bo ye betha khe ye khakchang ye ma tong ou. Ong mi abo program wo phainai rao sing khe chini bromnang Doctor Jackson Reang bung phai ou. Ong sing khe number 2 wo sing khe chini singer ong ye tongnai chung joto sipai ou, bromnang Baidoram Reang hing ye nai yo bung pho no phai ou. Kethama wo sing khe chini ta khe taoh wo EM ong ye tongnai chini bromnang Baburanjan Reang bung pho no phai ou. Ong sing khe chini ta keha bromnang Kesab Jamatia, Anando Bazar Police Station ni OC ong ye tongnai bung pho no phai ou. Kebama sing khe chini ex MLA Rajendra Reang bung tongphai ou. Ong sing khe ta keha ex EM ong ye tongnai chini Rajendra Reang bung pho no bung sing phaiphi ou. Ong sing khe chini ha bai jati ba panda wo nang khe praing pho ri nai, nang khe thui pho ri nai hing ye tang ye tongnai chini bromnang Subhas Nagar ni Pronen Reang bung pho tongphai ou. Ong khe aboro wo chini Central YBA ni Vice President ong ye tongnai, je thing zaga pho khakhla ye chaoh ye kaham pho hamya pho re ye tongnai chini ata, chini bromnang John bung pho no tongphai ou. Ong sing khe bo drugs awareness program khenaiha chini organizer, organize khenaiha bung chini young Bru Udoi Reang no chung joto si ou, tini bo program pho sbo khe mi, sbo souh mi hing ye sungthaoh ye nai nai mi, bo program raisanai pho chini young Bru se. Tini yo chini Tripura wo pho lekha krung gbangma tong ou, neta pho gbangma tong ou. Himba bodei khe program raisa ye tre tre khe ha sing khe, chung betha jati yo unnoti kamai nai, jati yo progress ongmai nai chung. Ong mi, tini yo ang samchumo le, tini yo bo chini young Bru bung tini bodei khe meeting organize khemo rao no nai ye betha khakchangma suh khe ma tong ou. Are ong mi, tre chini neta rao pho bo no nai ye snung thou. chini lekha krung pora krung tongnai rao pho nouh wo thu tong ya mani, nung rungmo, nung simo, tini jati ba panda wo tuikhlai ye phrung thou, jati no tuisa ma naima panda wo tang ma naima khe khe thou hing ye bo organize meeting khemo no nai ye ang betha khakchang ye ma tong ou. 24 years kaha bodei khe meeting waiha pho attend ma khe ye tini le bo jama jati unnoti kanaima meeting no attend khe ye phnuh phimo ni tate wo, rangkhou poicha khorso je khe ye tongnai chini Udoi Reang, chini young bru bung bodei khe ye khephi maimo le betha khakchang ye ma tong ou. Ongba ye tre buskang wo pho bung bodei khe jati ni samung tang ye tongmai nai bai, muhkhang mai ye, khorang mai ye, tini je thing zaga pho being respect ye, je thing zaga pho being man toing ye, tini chrai chini houhgra souhri ye si ye, being si phlai ye, being je thing zaga nuh pho bung no respect ri ma naima ba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu bini sahka wo prathona khe ye, continue khe ye, prathona khemo thaoh ya khe bini sahka wo khe ye tonglai naima ba panda wo ang nrao joto no si pho siri ou, request pho no khephi ou. Ong mi, tini yo bodei khe meeting organize khe mai nai keha pho kroi khou. Je chini young bru keha chouh, bini personal pocket bai khe ye bung tuikhlai ye, tini drugs addict ong ye tongnai rao pho, brouh gbangma phai ye ro wo, phai ye born again, brao achai kta ong thanng phai ha, brao Soitan stu solemo lama wo brao kláisoing ye tongmo, Soitan ni sleing yo brao hing ye tongmo, tini yo abo no brao pho no pherao ye, tre le khe si ya hing ye brao phaiphi mai baoh ye, betha khe khakchangma suh khe ma tong ou. Jati le bojama se nang ou. Bojama tal waibroi waiban jora le chung nanglai ou. Keha zaga wo tini yo jan jan nouh thanng ye le chung nouhboi nouhboi kai le awareness khe mai ya. Himba keha bojama meeting keha reing reing ye bosuh jora khe asing khe chini bru pho ta sisa haba kaphi mai ban dou hing ye ang ma choung ou. Ong mi, je ro wo chief guest khe phainai, chini resource person ong ye tongnai rao no betha khakchangma suh khe ma tong ou. Brao ni samung yaktham yakbroi no bera ye, bojama program wo phai ye, chung chra baja, Soitan stu solemo wo kláisoing tongnai rao no khaphang ukti kari ye, chung no kaham khe brao khe ye phnuhphi mai baoh ye, brao ni muhkhang nai ye chung asamo dei, chini asamo no brao tre churi phi mai naima panda wo, chung baja rao ba panda wo betha tini yo chung snung la naima point kaham rao chung no sa ye khuinang baoh ye, chung le betha khakchangma tong nang ha. Ong mi, chung kla baja rao houhkhoi tongmo no, chári ye houhpung riyamo le kauthai bai se, kauthai bai khe chári houhpung riyamo le tini yo sei hing ye ang si lamai ou. Are bo specially ang samchumo sing khe, chini young bru bung, taoh wo jora bung yapri se mama, betha khe ye, jati no tuisanaima khe bung yapri se ye tong ou. Are bo ye nrao siphlai tonglai di, bini sahka jephuh pho nrao ready khe tong di. Bini sahka wo prathona khe ye tongnaima ba panda wo. Are mi, ang srai khe samchumo le, ang le bodei khe jati ba panda wo samung tangmai nai no chini jati yo le, power nang khe nai nang ou chung le. Khnang buskang wo pho nai tong na chung. Jati ni samung tang ye tongnai no se je zaga wo pho chung lasing ya nai, chung reing ya nai, chung maithongmo brouh, nung bai ang no maya ongnai no brouh no chung yak bera yak nai ya hing ye ang nrao joto no sirim se. Khakchang ha.